Lè' bâri' Rebbhu bânnè penandingan. Ya, wa' mon sampè' kerrap, lo. Nah, mungkin bâdâ pèra aja deh, ya. Asa. Oh, mellè sing bos binè' nyongngo' mellè anu, ra. Ngala' atè. Oh. Ini sapi dari Mas siapa ini, Mas Dimas? Hah? Dari X Syahrini ya? Syahrini, guys. Sapi X Syahrini. Pindah kandang ke Surya Loka, no sambat ya. Panas. Panas. Lah, jhâ' nyetel jân. Padâ dâ' remma. Laporan kepada bos binè' ya, perhatian kabbhi mon syuting. Jangan khawatir. Jangan khawatir. Ya. Mau belenna. Ya, Mas. Nggak tahu. Kutunggu hatimu yang berkeliaran. Tetap nanti akhirnya datang kepada hatiku, itu ya. Nyaman, nyaman, kan? Iya. Ajak ke, enak-enak dia. Ya, ta' arapa. Engko' pas neng sapa, Jong, mon kala' bân, Jong? Bo. Nyongngo' ka TV, Jong, bisa, Jong, check in hotel aja, Jong. Masa' tadâ' samalem, rè? Ngala' dimma rebbhâ rè dhisa? Ma' jhubâ', Jong. Jâ rajâ, Jong. Ta' noro' ngarè' bâ'na. Anu, bos binè' bân laporan noro'. Apa? Nyarè malandingan, kena. Kok sing ngarè' din belum mulai sing malandingan, Don? Temocon jâ' kok, mara. Kok ngarè' belum? Mon dimma tèdung mon lorè, Don. Iyâ, bângal ka belum. Ra belum kala, Don. Tahu lagi ya, kala kelima. Sè laju, Jong, anu, Jong. Bâdâ sè laju ghellâ', jâ. Engkala' ghâllu bân sè laju. Untuk sebelah sini masih kosong, guys. Bintang selirnya sudah pindah kandang. La ta' sacet, dâ' iyâ bhâi kok. Sennengngan dâ'. Lala. Jhâ' moy, Jong. Bherri' sè kettong la. 21. Ini pagino'-gino', Jong. Mèlè tènga' jhâlân no kaèrèng, dâ' iyâ buri no. Èpabisik, kan? Coba, coba ke atas, Mas. Ngakan coba, coba, Mas. È tren bilâ? Buh. Engko' Bangkalan, kan? Entar minggu, minggu sè pagi. Enggak punya tren. Sapa? Adâ', Cong. Bân berarti dari Mortadji langsung ngan dari Dondo ke Dondo. Iyâ, patayangnga pasa'an. Aja emang ketemu minggu, dan tenang, Bân. Terus yang nganu kan minggu, ulangan hari ini. Aja, aja, apa, Mas? Kok kecewean, Mas? Malem, tako' kecewean, di, Mas? Kok kecewean? Aning, Bân. Ulangan, tai. Ya, apa, ya, mari ulangan lah. Ulangan. Pe' Selasa kok. So, mare kan lagu. Mon tadâ' kana'an, ro buwâng jhâ' ghun ghâbây pajhângan, anu. Apa? Obat nyamuk rowa. Padahal, Don. Enjâ' bâk jâr-ajâr bân, nah. Patè', Jo. Ya, larang, eh. Jadi berapa nih, Bang? Pada orèng ini kipas semalam. Semalam lagi itu sih. Iya. Pagi yang mati ya. Masa? Apa celep siapa yang mikir? Yang nggak beli telur, Mas, mikir celep, Mas. Saya beli telur, ah. Ma' ghâmpang kok sè anu, maèn kala' tellor, ah. Pas jhâ' kowe. Oke. Kan bârâmpa tellor, ah? Kan bârâmpa la yang bos, ya. Mana kok sih ngomong, eh? Modâ, Cong. Engko' kala' setril dâ' remma. Ayo, Kak. Maju dâ' essa. Maju dong. Orang ngetotop kan, dong. Mari la totop. Mari keluar, Bang. Bân keluar kadâ' kok sè notop, Bang. Kencing, kita tahu, kencing. Ma' ta' tao, ah. Terus, Mas. Boleh kencing, Mas. Totop, Bang. Dulu aja totop kok. Oke, guys, mungkin itu, guys. Sapi Syahrini pindah ke Suraloka. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sapi buru tuli buru, sapi mikir tuli mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.